Guck. Kitty, Kitty. Kitty, Kitty. Kitty, Kitty. Kitty, Kitty. Kitty. Kitty, Kitty. Kitty, Kitty zmejula. Ježiš, si mi. Kitty, Kitty. Kitty, Kitty. Anche il banchetti non mi hanno fatto un messaggio za darmo wymienia za euro. Czy euro albo złotówka? Co ty robisz? Rechotajko. No co? Masz radość? Kuci, kuci. Kuci, kuci, kuci. Kuci, kuci, kuci. Kuci, kuci, kuci. Kuci, kuci, kuci. Ta mama jest śmieszna, że? Kuci, kuci, kuci. Robi blbosti? Kuci, kuci, kuci. Kuci, kuci, kuci. Kuci, kuci. Kuci, kuci. Kuci, kuci. Kuci, kuci. No i starczy, że ty moje. Moja laska.